señorita, por favor. Qué mal. La gente en estos tiempos ya no respeta a los indigentes. Eso sí, a todo el mundo. Escucha que botar tanta basura. Son unas personas muy malas, que no respetan ni la naturaleza ni las personas. Ojalá haya un héroe que nos ayude, siempre andan destrozando todo el lugar. Tranquilos cabros, siempre hay un héroe en esas calles. Gracias. ¡Alto ahí! ¿Quién eres tú? Soy Capitán Planeta y te ordeno que pares de hacer eso. O te pegaré. Como la tierra absorbe la basura, te absorberé a ti. ¡Ah! ¡Que alguien me ayude!